I vekpi-in shalom. Shalom, nangmah mimal kim tungah kong ngen ta hen. Biakinn lui a kipan a, biakinn thak neihna mate, Leng San Nung Hai siapa tawh, Santo San Nung Mate tawh, tu na ngen ni a ding, kei pa sawl luna, biak cih taka hong delh, tai cih taka hong tai. In Topa na biakinn thak hong pia ciang a, nuamsa nuai tai, halleluiah. Amen. Tu ciang a, biakinn thak a kikhawm thakte in bang, dinai nuam ka pai, nang tung kik maw, ci. Thei tua ka lo ci. Ko ia a ki-inteksak ko di tau nei, 40 kum pek a khan a ki-ap lo hi, ci na kimeisiat kai ve. Kum thak teng hong thei ding hua kei pen, Peter Thawnpi, ina ka Facebook Peter Thawnpi maw. Ka khua pen Sian Ta Zi. Malaysia pawl ka lut masang a pen, pen Rawang Zomi Innkuan. Amen. Amen. Tin tuni a 16 veina, tak bang na hi mawk in a, pawlpi i om zawh, i din zawh, kum tampi sung Topa, Topa pi, Topa tungah lungdamna ko hang. Eite hong makaih uh pa Kha Siangtho, Kha Siangtho i siapipa tungah lungdam hang. Halleluiah. Kha Siangtho huhna lo tawh pen bangmah kithei lo ahih manin a, mihingte kimuanna le pilna siamnate le thatang hatnate tawh pen bangmah Pasian thu a vai kihawm thei lo a, Kha Siangtho huhna bek mah kisamte ahih manin a, Kha Siangtho mah in hong makaih ding nakpi takin thupi penpen hi cih a masa in a kihanthawn hang. Tuni in a Rawang Zomi Innkuan hi ta leh, Zomite hong om nai ta leh, i kikhop tak ciang le hong kisap tak ciang in a ka pai tak ciang bang tha ngah thei hiam cih leh, khangno kitam mahmah hi ve. Halleluiah. Ka ciang kawm lai lo bang India te kiang ka pai uh leh, nupi papi le i tek pu tek tek tu ai. A music tum teu bang kum 50 kum 60 gual vive. A hiang Zomite pen Topa thupha hong pia in a, khangno vive music tum leng setset i ko kai ve. Cih taka no mai ve. Halleluiah. Kum 16 sung tawntung hong mapi Topa le a Kha Siangtho i mawhna khat vei i khutte beng zizia ni guai. Halleluiah. Ina, den ina ka lungsim ah kong lungsukte bang om mahmah hiam cih leh, Pa tuni ina eite hong makaih pa pen i tungah om hi ci. Halleluiah. Tua ina Israel mite ina bang tawh amah na lam na pai uh hiam cih leh, Egypt panin a, khatna ah Pasian amaute dingin a, a makaihpih un a Moses na pia hi. A nihna ah Moses te tungtawn mah in a, hi ta leh Israel mi hong bukpi in a, bang hun a ding kei ding, bang hun a pai kei ding cih a theihna hun a, giahpual tung ah hi ta leh, Israel mite na a tuntunna mun uah biakbukna lam in a, tua tungah meilungpi a kikhin hun kikhin hi cih Lai Siangtho sungah om hi. Tua mah bangin a tuni kong gen nop le kong pulak nop Lai Siangtho bang thu hiam cih leh, eite i tungah hong makaih pa tawh hi ta leh, eite na i sep kalin hi ta leh, haksatna khat peuhpeuh i neih kalin, i tuak laitakin a, Pasian maipha i zon zawh loh laitakin a, eite in thu hong ngetsak ding le eite hong makaih ding. Hun bitin Pasian tawh kizopna a nei ding pen hih lai mun ah 16 a cin kum birthday tawh hih thupha hong tung khawm ta hen. Hih pen a kisam hi ve. Halleluiah. Bang na ci hiam cih leh, Moses pen Sinai mual tungah Topa tawh thukham sawm a lak kalna ngawl in a, Israel mi hong bukpi in bang na ci hiam cih leh, amaute mun khat ah kikhawm uh in a ci. Eite mai-ah a pai ding khat bawl ni ci hi ve. Amaute mai-ah a pai ding pa a muh nawn loh tak uh ciangin a, amaute mai-ah a pai ding pen Israel mite kisam na sa hi ve. A hiang Zomite na a koikoi a hi zongin a, Malaysia hi ta leh, koikoi a hi ta leh, kitam sim pian ta hi. Kha Siangtho hun hi, Lai Siangtho i sim theihna le ci lo ding hang a, Pasian in a eite hong makaih mi khat hong pia ta hen. Amen. Amaute in a, amau sung panin a, eite hong mapi dingin a, mi khat, ahih kei leh na khat bawl ni ci-in a, Moses in sanggampa Aaron kiang va pai uh hi. Aaron bang na ci hiam cih leh, na tanute uh bila teng, a khut vua teng, a khamang uh teng hong sutkhia un ci-in a, bawl milim khat na bawlsak ahi hi. Bang hang cih leh Israel mihon bukpi sung panin a, a makai ding, kiteel thak ding, om lo ahih manin ah, a makaipa un beiteh khia nai lo ahih manin, tua lai mun san takah milim kibawl ahi ve. Pasian hehna tung ahi ve. Tua ciangin ah makai khat pa pen mual tungah a kah to kah na maw, a kisia pak mihingte ahih manin ah, a kumin pai lehang, i ci suaksuak lehang, khangno tampi tak, nupi papi tampi tak, nupa kal haksatna sungah, nopna dahna sungah hong hehnem ding le vai hong puakpih ding pen lutang i neih kei leh kisiatna pai mahmah hi ve, hong kisiat. Halleluiah. Topa'n tel, cidam telsak ta hen. I mai-ah a pai ding pen eite sung pana lakhia bawl tawm ding le milim bawl ding hi lo a, Topa kiang pan ngen ding hi hang. Halleluiah. Pasian mite mah a kisam hi ve. Ei Lai Siangtho piancil pan mangmuhna sim thei siang tawh kingai lo. Makai ding peuhmah Topa aw sa thei sinsen ding tawh pen a thupi penpen ahi ve. Amen. Amen. Kei tuni pen hih tha hong pia nuam ngiat ka hi ve. Makai lutang kician nei ngiat ding, zong khia ngiat ding hi hang e, sem khia ding hi hang e. Amen. Amen. Malaysia pen maw haksatna na kituah lua mahmah ahih manin ah, makai i neih kei leh, eite i haksat laitakin a tha hong pia ding i neih kei leh, tukna baih mahmah hi. Na haksat laitakin na pasal tawh na kitawh laitak, na zi tawh na kitawh laitak, nupa kal haksatna na tuah laitak, sum vai na haksat laitakin ah, na gei-ah tha pia man ding mi khat na neih kei leh, sia khat na neih kei leh, upate kicing lo cih kha kicing mah ding, nasem teng i ciah kong kisep le ua ul lak lo ding e. Aina, nasem hun suak kong kai tai man ding. Ton khempeuh ah. Tua manin ah nang hong ompih ding a Pasian tawh tha hong pia ding i pawlpi in i neih hun ta hi. Halleluiah. Amen. Tua pen nawhsa tak a i vaihawm ding ngai ve, Zomite i siat ma a. Sia le hang ei innsung sia hi ve, ei innsung i cih tak ciangah i zi i ta pen musuk i ciangah i mit Topa'n hong musak ta hen. Amen. Lungdamna thu sungah Topa Jesu in ah, note na mit un khua mu lo napi in ka mu uh hi ci ne, note kong damsak thei kei hi ci. Tua manin i mit khua mu lohna pan Topa'n hong musak ta hen. Amen. Ei innsung i cih liante i zi i ta pen musuk i hi ve. I innsung i cih pen i minam sung hi hen la, Khristian sung hi ta hen. Amen. Na muhna in Khristian gam mu in la, leitung buppi Khristian gam in mu lecin, tua hi leh i sep ding ta mai hi ve. Hong makai ding kideih ahi ve. Pawlpi khat kei lo, ken kei kong makai ding nangawn nak deih mahmah kai ve, thunget dawh ziahziah thei lai kai. Upna tawh kum 3 bilvel cing ta, Topa na masa kum 6 cing ta, kha sung sang ngai lo. Tua nangawn pen kei kimuang ngai lo le, hi lai sa kai ve. Topa aw ka zak lo ding pen lau mahmah, thunget dawh thei lai kai. Kei mahmah kisisi ni 10 sawm an tam thei lai kai. Tua sung ta nangawn a. Tua manin a Paikhiatna lian 32 a buppi en le a hi tung kitel mahmah hi. Israel mite hih bawngno milim a biakna uh hangin ah mihing bangzah si hiam cih pen, tua thu eite sungah siatna a tun ma-a eite mai-ah a ding den ding, haksatna sung hehnem ding kisia baih maw, mihing kisia baih mahmah. Bang munah kisia baih hiam cih leh nupa kal kitotna vai kisia baih mahmah mihingte pen. Tua banah nopna le dahna i tuak ciangin ah mihingte pen kisia baih mahmah, kipaikhial baih mahmah. Haksatna sungah mihingte kipaikhial baih mahmah. I nungtolh kikna pen a dang hi lo, ze-etna sungah kinungtolh ahi ve mihingte. Tua ahih ciangin ah Topa in ah hih haksatna i tuah hun sung khempeuh in ah eite tha hong pia thei ding, eite hong hehnem thei ding, Lai Siangtho kammal tawh hi ta leh, Pasian aw tawh hi ta leh, Kha Siangtho thu tawh hi ta leh, tha hong pia thei ding makai kician a muanhuai Topa in Ravguangc Zomi Innkuan pawlpi ah hong pia ta hen. Halleluiah. Kum 16 birthday thupha tawh kong tonkhawm ta hen. Amen. Ka mei kitung pan tawh za ci nge.